So mi ta kere Golden Expo por ta ta un niche, pero ta everybody. Se men si bo ta den bo 40nan, bo por bai y nan cuminsa haci questions cu por ta, bo ta kere cu bo pension ta bai hopi largo, bo lo keda surprise. Ke men, un persona cu tin 50 aña ta bisa, well, bo sa, mi no ta, mi ta hende cu ta subi yama nota ainda of hoy bek, pero e no ta exclui bo. E por ta un punto interesante unda bo mes por wak bo mes den un mañan kua ta e kaminda ku bo ta bai tur. Sí, den un ambiente ku ta bai e ambiente óptimo pa bo yega na e edat ei. I esei tin kubri ku planifikashon, ku real estate, ku finansa, ku socializing, ku bo exercise, ku bo nutrishon. Kiamen tur esei ta faktornan ku si bo ta kuminsá traha riba nan, nan ta bai yuda bo ora bo ta yega e edat ei. Pero again, tambe ta un opportunity pa step up.